Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu mawalor salam sing beunghar narikan kana kabeungharan mah. Sekali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mukarram, pengatur waktu penata acara, nukusim abdi dihormat. Al-Mukarram, ketua yayasan, ketua DKM, kali jajaranana, oge sadayana, tokoh masyarakat, Bapak RW, Bapak RT, para pemuda, Bapak Ibu, santriin, santriah, sadayana, sami-sami kusim abdi dihormat. Langkung dipayun panjatkeun puja puji beserta rasa syukur kazat Allah anu maha ghafur. Hakikatnya kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala urang sadayana dikampelkeun, dikeresakeun, ditakdirkeun tiasa kempel ngariung dina haflah mubarakah di masjid ieu dina raraga acara pangaosan anu dikaitkeun kana peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala nu parantos ngalungsurkeun rupi-rupi nikmat ka urang sadayana, nu utami nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, oge nikmat masih dipaparinan sisa yuswa dugi ka wengi anu ayeuna. Malah mandar mudah-mudahan sisa yuswa urang sadayana barokah, maslahat, manfaat sampai akhir hayat, maut, husnul khotimah. Amin. Sholawat wa salam mudah-mudahan selalamina dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadayana revolusi Islam, profesor termasyhur anu parantosnya ka urang sadayana di zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, di jalan gelap gulita menuju jalan terang benderang. Anu kufur jadi bersyukur, anu musyrik menjadi tauhid, anu biadab menjadi beradab, anu koret jadi bageran. Aya anu koret urang dia, anu belah mana calikna. Mudah-mudahan barokah pengawasan nu koret jadi balageun. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan kempel ngariung urang sadayana parat dugi ka akhirat tiasa kempel ngariung di surga Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
satu acana nedak dihapunten suantena nyiepkeun ya. Atau hak-hakan ya. Ayeuna teh kaping sabaraha rojak teh? Kaping 27. Hari abdi ngaos sadinten teh kadang tilu jadwal. Kamari teh tilu jadwal di SMK Angkasa, di SMP 18, teras di Lewi Malang wengi. Nah, tadi enjing-enjing di Ciberem, di Cibangun ayeuna ka dieu. Jadi sadinten teh tiasa 2 sampai 3 kali. Alhamdulillah. Udah mau balik mah Rajaban nuju naon. Marema juga dagang wae. Mawi hapunten ieu kan pangarsa serak pada tu ka dieu estuning si mabi teh minarian amal. Monetari nyebut amplop. Kudu di amplopan kuring maridolillahi ta'ala. Nu penting nama doa. Tarik salah menipok. Halo. Oh. Anu kedah loba duit mak caleg. Caleg lamun hoyong janten dewan kedah loba dukungan. Loba duit tadi didukung jadi moal. Siap didukung siap. Aduh, apunten ya, nuju serak raos nama susu. Susu. Tampillah bismillahirrahmanirrahim. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna teh pangaosan dikaitkeun kana peringatan Isra Mi'raj. Mudah-mudahan nu hadir wengi ayeuna Gusti abdi doakeun mugia nu sungtingna maksakeun padahal mah kadang kana pangaosan mah sok kadang seueur nu karaos. Bade pangaosan mah nyeri cangkeng, nyeri tuurnya. Beda lamun rek pembagian sembako nu setruk ngadak-adak naon. Jag. Lamun wengi ayeuna di masjid sebelah aya pembagian sembako. Usina bea sakarung buah-buahan nong bentrok sareng rajaban di dieu kira-kira loba ka mana? Halo. Tong salempang ibu-ibu insyaallah Gusti mari didoakeun. Ibu-ibu bapak-bapak nu hadir teu dina bakal loba dulur. Kana duit teh hayo teh tadi. Setiap langkah kaki ibu bapak sadayana dicatat menjadi amal jariah, menjadi ampunan Allah, menjadi maghfirah. Ghufira lahu qabla ayyah tua. Sebelum melangkahkan kakinya, dosanya diampuni Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Duduk 1 jam di majelis ilmu lebih baik daripada salat 1000 rakaat. Duduk 1 jam di sini lebih baik daripada salat 1000. Apa artinya salat 1000 rakaat jika tidak disertai dengan maka sebelum beramal harus berilmu terlebih dahulu. Halo. Kalau disapa halo jawabannya hai. Halo. Umawi mudah-mudahan ibu-ibu sadayana mugia urang sadaya hadir ka masjid ka ilmu anu manfaat. Tibakalan urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa Isra Mi'raj itu adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Peristiwa yang spektakuler yang memang tidak akan masuk akal. Kenapa? Karena akal manusia, kapasitas memori IQ-nya sangat terbatas untuk memahami tentang peristiwa Isra Mi'raj. Karena Isra Mi'raj bukan harus diterima oleh akal, tapi harus diterima oleh iman. Betul tidak? Halo.
Isra Mi'raj bukan harus diterima oleh akal, tapi harus diterima oleh iman. Ayah Kang Iman ayah. Alhamdulillah. Reg ayah iman. Mugia sing kacanak maot iman. Ciri nu kacanak maot imana maotna nuju ngaos. Bade ayeuna Pak Iman. Halo. Peristiwa Isra Mi'raj Allah abadikan dalam Al-Quran. Surah Al-Isra, surah ke-17, juz ke-15, ada 111 ayat. Posisi paling ke atas sebelah kiri, awal ayatnya adalah Subhana. Kalau kita kaji, Al-Quran itu ada 30 juz. Berapa surah? Anak-anak, ya sambil ngadeg. Itu penaik korsina. Yang kondisikan anak-anak ya. Halo, anak soleh, anak soleh. Pak Hiling jeng senaik atau enggak? Riwo ngaji nges dibagi besek ya. Mau jadi orang sukses gak? Mau jadi orang sukses nggak? Kalau Ustadz siapa? Siapa kita? Orang sukses. Gitu. Siap? Siapa kita? Siapa kita? Anak soleh. Tutup mulut. Hop. Tutup mulut. Nanti di akhir, siapa yang bisa jawab pertanyaan Ustadz kasih hadiah Mobile Legend. Mau nggak? Mau nggak? Siap dengerin? Siap? Makanannya simpan dulu, tutup dulu, bisa? Bisa ya? Bisa. Ayo tutup dulu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nanti dimakannya habis ngaji. Siap? Nanti di akhir kasih pertanyaan. Yang bisa jawab kasih hadiah. Berarti yang nakal, yang ngobrol, Bu Ustadz langsung ditunjuk dan langsung suruh berdiri. Suruh baca surah Al-Isra. Kalau nggak bisa, sampai subuh berdirinya. Oke? Siap? Oke. Semuanya, dengerin dulu, lihat dulu ke sini, Bu. Ini kalau harus konsentrasi masalah ngawas. Abdina nyuju serak, jangan mau tarik-tarik deh. Mau diterapi dulu, biar ibu-ibu konsentrasi. Mau nggak? Konsentrasi. Yang kedua, melancarkan sirkulasi darah. Jika ibu yang punya penyakit asam urat, kolesterol, darah tinggi, diterapi oleh aku Imam di Sekedap. Siap? Angkat tangan semuanya. Anak-anak angkat tangan semua. Semua. Diputar-putar. Putar-putar. Terus makin cepat. Makin cepat. Pegang dagu. Halo. Dagu Bapak. Dagu taeta. Halo. Konsentrasi. Tuh, eta OSIS ngaranna. Ngiringan ibu-ibu. Konsentrasi. Siap? Berarti tadi abdi nyarios ibu-ibu teh ngabandungan hanteu. Eta dipiwaranya naon dagu kalah tarang. Punten bilih ibu teh. Ongkoh ningali ka abdi kuping ngupingkeun ari manehna di bumi keur ngistrika. Bapak-bapak bilih manehna di kantor, bilih manehna di pasar. Siapkan, hadirkan hati kita malam ini bahwa kita malam ini sedang halo. Siap? Oke. Al-Quran berapa juz? 30 juz. Berapa surah? 114 surah. Dalam Al-Quran 114 surah. Angkat tangan yang malam ini hadir yang bisa menyebutkan nama-nama surah dari Al-Fatihah sampai Anas. Kasih hadiah umroh. Cung.
Halo. Kasih hadiah umroh. Brosurna. Hafalin. Di dunia biasa suka ada. Al-Fatihah. Al-Baqarah. Ayo hafal tuh. Hafalin. Nama-nama surah berikut artinya, jumlah ayat. Itu proses menghafal Al-Quran. Diawali menghafal dulu nama-nama surah. Artis 200 hafal. Halo. Surah Al-Isra adalah surah ke-17. Juz ke-15. Jumlah ayatnya ada 111 ayat. Ayatnya kalimatnya apa? Subhana. Kalau kita lihat dari 114 surah hanya ada di dalam surah Al-Isra yang awal ayatnya diawali dengan kalimat Subhana. Dari 114 surah hanya surah Al-Isra yang awal ayatnya Subhana. Jika ada ayat yang awalnya diawali dengan kalimat Subhana, maka setelahnya akan menceritakan tentang kisah-kisah yang sangat luar biasa, tanda-tanda kekuasaan. Maka awalnya diawali dengan kalimat Subhana. Maka surah Al-Isra ayat pertama ini menceritakan tentang kisah yang sangat luar biasa, yaitu Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad. Yuk, urang kaji sakalimat. Subhana maha suci alladzi zat Allah. Maha suci zat teu aya deui nu maha suci kecuali saha. Kita tidak boleh merasa paling suci, tidak boleh merasa paling benar, tidak boleh merasa paling sempurna, tidak boleh merasa paling hebat, karena yang maha hebat, yang maha sempurna, yang maha suci, la ilaha illallah, hanya Allah zat yang maha segala-galanya. Innallaha ala kulli syai'in. Hikmah yang kedua, dikala kita melihat tanda-tanda kekuasaan Allah, maka bacalah Subhanallah. Ketika ibu, bapak main ke Pangandaran, melihat pantai yang begitu indah, laut yang tidak kelihatan ujungnya, baca naon? Subhan. Pagi-pagi melihat langit, ada pelangi yang begitu indah berwarna-warni, ciptaan saha eta? Baca naon? Subhanallah. Begitupun bapak perbanyaklah berzikir, perbanyaklah mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Halo, anak soleh, tutup mulut. Hop. Subhanalladzi, maha suci, alladzi zat, asra, yang telah menjalan. Siapa yang menjalankan? Allah. Siapa yang menjalankan? Siapa yang dijalankan? Bi'abdihi, hambanya. Sahanu dijalankan teh? Hambanya. Saha hamba didinya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ulangi. Maha suci zat Allah yang telah menjalankan hambanya. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Namanya dugi kadinya. Berartos anu aktifna Allah. Sabab nu ngajalankeunana Allah. Nu dijalankeunana Nabi Muhammad, pasif Nabi Muhammad. Nu ngajalankeunna Allah, nu langkung aktifna Allah. Cuma pertarosanana, kenapa kalimatnya bi'abdihi? Padahal sudah jelas itu ayat kalimat bi'abdihi ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kenapa kalimatnya tidak seperti ini? Subhanalladzi asra bi Muhammad. Maha suci zat Allah yang telah menjalankan Muhammad. Tapi kalimatnya naon? Bi'ab. Ada hikmah di balik itu. Yang pertama, Allah senantiasa memuliakan Nabi Muhammad dengan kalimat abdihi.
Tidak menyebut namanya langsung, tapi abdihi, hambaku Muhammad itu. Yang kedua, Nabi Muhammad tos diangken ku Allah, sudah diakui oleh Allah sebagai hamba. Nah, halo, Ibu, hamba Allah sanis. Urang hamba Allah sanis. Ting tarik atuh Bu. Hamba Allah sanis. Saur saha? Urang hamba Allah Bapak? Saur saha? Saur Al-Qur'an mana dalilnya? Halo. Terus urang hamba Allah? Alhamdulillah. Lamun aya santrinya ka Ibu. Ibu menawi bade sodako di masjid nuju ngabangun pasantren, nuju ngabangun masjid. Saur Ibu teh mangga hatur lumayan ujang 5.000. Ai cek santri teh, Ibu punten namina saha? Ah ujang 100 we naon? Munya hamba Allah 5.000. Alhamdulillah. Iji, dua. Punten. Bapak nuju nyesepnya, Pak. Masuk nyesep, Pak. Soalnya resep tanah. Sok ngopi. Ngopi kapal api setengah gelas. Ngebul kene. Tama nyesep setengah batang deui jarum super. Nikmat. Aduh. Nuju nyesep setengah batang nikmat. Komo tadi teh terus makan liwet jeung peuteuy, aduh nikmat. Kopi setengah gelas. Ngong adzan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jujur, salat heula nyiepkeun heula rokok. Ieu teh hamba Allah, hamba rokok. Hamba Allah, hamba rokok. Nah, lamun mayunkeun ngarokok ke heulanan salat, berarti hamba. Tah mulai sadar ayeuna mah. Tadi ngaku hamba Allah. Halo. Ai Nabi Muhammad batos diakui ku Allah bi abdihi. Muhammad bah hambaku. Ai urang menyebut hamba Allah teh cek urang. Terus teh lamun cek urang berarti ngaku. Apakah Allah sudah mengakui bahwa diri kita sebagai hambanya? Mana dalilna urang tos diaku ku Allah sebagai hambana? Cuma mudah-mudahan we urang teh sekemampuan ibadah teh hoyong diangken ku Allah sebagai hamba. Nah, halo, Ibu aya tukang baso, tukang cimol, cibay, cilung, cipe, cileuh. Peracian teh karesep ibu-ibu. Matak di kuliner nu pinuh teh saha? Matak ibu-ibu mah badanna teh riringkelan. Kalau karesepna peracian ibu-ibu mah. Dajeng makanan lolobana teh jang ibu-ibu atuh. Isuk-isuk makan bubur ibu, da teu aya Pak Bur. Beurang makan baso Mbak. Sore makan mie ayam Umi. Naon deui? Cimol Enci. Aya teh makanan jeung bapak-bapak merekna. Bapak Mbak aya hiji papais eta. Oke dina badan urang, dina badan ieu mah. Sok na badan urang. Ti luhur nepi ka handap da jang ibu-ibu atuh. Ieu naon? Book ibu. Ieu naon? Ceuli ce. Ieu naon? Biwir bibi. Ieu bojor ibu. Ieu bitis ibi. Aya jeung lalaki teu. Matak nu kalaka dangdan saha? Ibu-ibu nu dangdan mah. Bapak-bapak rek onangan geus beak 2 gelas kopi, rokok sabungkus, eta istrina masih kene muter-muter halis ku gegep. Halo. Ibu pami nuju icangan baso, keur ngantri tah. Nu rek meser naon? Baso. Ngong teh adan di Masjid Baitur Rahman. Itu Baitur Rahman? Baitul Marhamah. Hayya 'alas shalah. Jujur, salat heula atawa ngaladangan baso? Tah ieu teh hamba Allah, hamba baso. Halo. Kade urang teh
ongkongankan hamba Allah, buktina hamba pacul, buktina hamba mobil, buktina hamba jabatan, buktinya hamba kecantikan, belaan ngiridip demi skincare. Halo. Pundan lamun tengah wengi HP disada jam 1, krining, diangkat moal. Diangkat. Ngong adan subuh angkat moal. Hamba Allah, hamba HP. Tah ieu teh muhasabaheun. Yuk introspeksi diri ah. Urang teh ongkongankeun hamba Allah belum tentu ku Allah diakui urang sebagai ham. Da geuning urang teh masih kena hamba jabatan, hamba medsos, hamba kecantikan, hamba dunia. Na'udzubillahi min. Yang sudah diakui jelas oleh Allah adalah abdihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Oke, ketika Nabi Muhammad diakui oleh hamba oleh Allah, tidak semudah membalikan telapak tangan. Itu melalui proses ujian. Nabi Muhammad diuji ku Allah. Maut istrina nyata Siti Khadijah. Siti Khadijah itu istri Nabi Muhammad. Walaupun usianya di usia 40 tahun, janda kaya raya, gelis alabatan 17 tahun. Benten sareng gadis ayeuna umur 17 tahun jika 40 tahun. Aya di dia teh janda kaya raya gelis aya. Mun aya pesen hiji. Halo. Maut Siti Khadijah. Lanjut meninggal lagi pamannya. Walaupun beda akidah, tapi pamannya membantu membela perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Di tahun yang sama, dua insan yang membantu membela Nabi Muhammad wafat. Akhirnya tahun itu disebut Amul Huzni, tahun kesedih. Diuji bertubi-tubi Nabi Muhammad. Sampai mereka orang-orang kafir Quraisy makin jadi-jadian ingin membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah di Taif dilempari batu kerikil sampai bercucuran darah Rasulullah. Itulah perjuangan dakwahnya. Pantas Nabi Muhammad hambaku, kata Allah. Karena di proses uji, jadi lamun orang yang disebut hamba Allah kada siap dinaon. Diuji. Ya mah pengawasan, datang hujan, raat pengajian kunaon. Hujan. Aduh, karek ku hujan wae geus soream ngaji. Halo. Nu kadua, disebut hamba itu terdiri dari dua unsur. Unsur jasmani, unsur rohani. Jadi Isra Mi'raj itu jasmani dan rohani. Ada orang yang berpendapat Rasul itu Isra Mi'raj itu hanya ruhnya saja, jasadnya ada di Mekah. Padahal disebut abdihi terdiri dari dua unsur, jasadi dan jasmani dan rohani. Jadi jasadnya, ruhnya diberangkatkan ke Allah. Lamun jasadnya wungkul tanpa ruh berarti jenazah. Betul tidak? Lamun ruhnya wungkul tanpa jasad berarti pocong. Jadi jasad dan ruh. Makanya tadi disampaikan bahwa Isra Mi'raj itu tidak akan masuk akal karena harus diterima oleh iman. Berangkat pada malam hari, turun di sepertiga malam. Memang tidak masuk akal. Tapi kalau Allah berkehendak, tidak akan ada yang mustahil. Betul tidak? Karena Allah mau. Halo. Yo, lanjut. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Terus, lailan. Kenapa tidak naharon? Upami naharon awalnya mual subhana. Kunaon awalnya subhana karena lailan. Upami Isra Mi'raj di siang hari mual aneh. Terus tuh, reka mana Muhammad naik buruk gitu. Katinggalian ku batur. Jadi maha suci dat Allah kalau di siang hari katingali ku batur. Mual kauji keimanan kita. Kenapa pada malam hari ketika orang lain sedang tidur nyenyak? Itulah tanda-tanda kekuasaan. Maka awalnya kalimat subhana karena terjadi Isra Mi'raj itu pada malam hari ketika orang lain sedang tidur nyenyak. Halo.
Dari mana perjalanannya? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Kenapa tidak minal Istiqlal ilal Al-Jabar? Sabab harita can aya. Terus Istiqlal Al-Jabar can aya harita gitu. Meureun lamun harita geus aya mah jigana mampir heula ka Al-Jabar jiga euceuk ibu. Dari masjid tetangga teu diungahan ngaheulakeun ka mana. Halo. Nah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Yuk kita kaji. Masjidil Aqsa ya di mana? Palestina. Palestina itu negara suci. Orang Yahudi, Zionis Yahudi Israel, sampai kapanpun tidak akan pernah berhenti untuk menghancurkan Palestina. Sampai akhir zaman. Tapi kita tetap harus membantu membela. Dan akhirnya tetap Palestina akan jaya. Palestina akan merdeka. Dan saat Palestina merdeka, Palestina jaya, subur, makmur, Palestina, maka negara yang lain yang hancur. Itu tanda kiamat sudah dekat ketika Palestina sudah merdeka. Halo. Tapi kita sebagai umat Islam harus membantu, membela perjuangan Palestina. Kita ambil pelajaran filosofi dari kisah Nabi Ibrahim alaihissalam saat dibakar oleh Raja Namrud. Ada yang kenal Raja Namrud? Kenal di mana? Sok ngarang. Halo. Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud. Turun 2 ekor binatang. 1 burung pipit, 2 cicak. Cicak mah kerjanya niup. Eta naon? Cicak. Burung pipit terbang mencari air, disimpan di patunya, diteteskan ke kobaran api, ditertawain oleh cicak. Wahai pipit, mana bisa engkau matiin api yang begitu besar? Apa kata burung pipit? Saya pun tahu bahwa saya tidak akan mampu untuk memadamkan api ini, tapi saya bersaksi di hadapan Allah. Tatkala Allah bertanya, burung pipit, di manakah engkau saat Nabi Ibrahim dibakar? Maka saya akan menjawab, saya berjuang sekemampuan saya mencari air untuk memadamkan api ini. Walaupun saya tahu saya tidak akan mampu, tapi saya bertanggung jawab dan bersaksi bahwa saya membela Nabi Ibrahim alaihi salam. Halo. Kita memang tidak akan mampu membela Palestina. Bagaimana caranya? Sekemampuan kita, rezeki kita sedekahkan ke Palestina. Ataupun kita doa, karena doa adalah senjatanya umat Halo. Palestina adalah negara yang melahirkan para nabi, para ulama, para solihin, para cendekiawan muslim lahir di Palestina. Bahkan nanti setar umat Islam padang mahsyar ternyata diawali dari Palestina. Halo. Nah, sampailah di Palestina Nabi Muhammad di Masjid Aqsa disuguhi 2 minuman. Ada minuman arak dan ada minuman susu. Ieu mah aya ge naon? Cai herang naon deui? 7 kurma. Naon ieu? Teh kotak. Susu mah can ayanya. Halo. Minuman susu dan minuman arak. Nabi Muhammad mengambil susu. Filosofinya menandakan Islam itu kabayang lamun harita Nabi Muhammad minum arak, berarti ini disuguhan naon? Arak. Artinya arak itu haram. Karena Nabi Muhammad tidak memilih arak, tapi milih susu. Filosofinya Islam itu suci. Setelah itu Nabi Muhammad menjadi imam. Imam untuk seluruh para nabi. Para nabi, Nabi Adam sampai nabi, semua para nabi. Nabi itu banyak. Hanya yang kita wajib ketahui hanya 25. Nabi itu banyak. Para malaikat menjadi makmum yang diimamin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Disitulah Nabi Muhammad Sayyidil Mursalin menjadi imam untuk seluruh para nabi. Alhamdulillah. Lalu napa? Mi'raj. Naik. Isra dari mana? Masjidil Haram sampai Masjidil namanya apa? Kita pun wajib Isra.
Sing rajin ti bumi ka mana? Ka masjid, dari masjid ka makmurkanlah mas. Eta filosofina Nabi Muhammad Isra ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Teh kanggo urang oge kedah rajin Isra, rajin ka masjid. Halo. Sekarang Mi'raj itu naik dari Masjidil Aqsa menembus 7 lapis langit sampai Sidratul Muntaha. Non muslim mereka bangga punya Will Armstrong yang bisa menembus bulan. Kita harus bangga punya Nabi Muhammad, bukan hanya menembus bulan, tapi menembus 7 lapis, bahkan sampai Sidratul Muntaha. Malaikat Jibril pun tidak menembus Sidratul Muntaha, malaikat Jibril hanya menembus 7 lapis langit. Halo. Karena ada 3 alam yang dilalui Nabi Muhammad. Alam lahut, alam kemanusiaan, dari mana? Masjidil Haram, Masjidil Aqsa disebut alam kemanusiaan, alam malakut 7 lapis langit, alam jabarut, alam ketuhanan, Sidratul Muntaha di 7 lapis langit kaluhur namina alam ketuhanan. Nah, malaikat Jibril tidak bisa menembus, tapi Nabi Muhammad bisa sampai ke sana. Kenapa? Nabi Muhammad sesungguhnya Allah ciptakan dari nur dan cahaya Allah. Artinya Nabi Muhammad masuk ke Sidratul Muntaha, cahaya bertemu dengan cahaya. Kembali lagi ke zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Halo. Kartos ya. Tinggal hulang teh bingung dua kumaha. Halo. Hikmahnya apa? Intisarinya Nabi Muhammad dipanggil Isra Mi'raj itu tiada lain hanyalah untuk menyampaikan perintah saking wajibnya sholat Nabi Muhammad jadi dipanggil tuh. Tidak ada perintah haji Nabi Muhammad dipanggil Isra Mi'raj. Tidak ada perintah puasa, zakat harus ke langit dulu, tapi saat perintah sholat dipanggil tuh. Halo. Saking wajibnya sholat. Maka hikmah sholat itu ada 3. Halo anak-anak, ada berapa? Ustadz kasih hadiah nanti Quran hafalan, mau nggak? Bisa nyebutin 3 ini. Berapa? 1. Huruf sholat itu adalah shod. 1 apa? Shod itu sidqul qauli. Ulangi. Sidqul qauli. Benar, jujur dalam setiap perkataan. Ulangi. Benar, jujur dalam setiap perkataan. Ibu bapak upami sholat natos leres, maka setiap perkataannya jujur. Upami bapak ibu osok sholat, tapi sok keneh ngabohong, berarti sholatnya canaon. Can leres. Aya keneh ibu-ibu nusok ngabohong kacarogi aya. Bapana ukun arto 100.000 kamu nyumbang ke Masjid Baitur Rahman, padahal mah jang nyicil daster. Aya ibu-ibu nu kitu aya. Bapak-bapak yang suka bohong nyebutkan kernaon ngalembur padahal makul kilir. Ayah nusuk itu ayah ngabohong ayah. Ibu-ibu ulah pati percaya. Tapi dah suami sekarang mah pinter atuh, hapus pesan sebelum pulang. Geuning Ustad apal pengalaman. Halo. Bu. Sayangi suami apa adanya. 1, 2, 3. Ibu ulah sok iri ku salaki batur. Tentu ingat salaki wingnya pegang. Hayang boga salaki teh juga Sarul Gunawan. Beteng-enteng. Bo, syukuri, nikmati suami yang kita miliki. 1, 2, 3. Syukuri, nikmati suami yang kita miliki. Bu, peot-peot jen usaha. Nu urang daripada heuras anu. Halo. Bu, jadilah istri soleha
apapun keadaan suami. 1, 2, 3. Siap. Siap. Bu, jadilah istri soleha apapun keadaan. Ibu jangan ingin tahu keadaan suami di luaran sana. Yang penting tetap ibu buktikan bahwa ibu istri soleh. Suamina selingkuh, tetap jadi istri soleha. Mau nggak? Hah? Bu, kenal ke Fir'aun? Fir'aun teh ngaku sebagai Tuhan. Fir'aun ngaku sebagai jahat-jahatnya Fir'aun, tiap ayah anak laki-laki lahir dibunuh. Tapi punya istri solehah. Namanya siapa? Siti Asiyah tercatat istri solehah, padahal suamina punten. Jahat mana caroga ibu jeung Fir'aun. Jahat tapi istrina tetap solehah saha Siti Asiyah jeung ibu. Halo. Jadi suami selingkuh sedikit mah wajar karena tidak sejahat Halo. Bu, buktikan cinta kasih ibu kepada suami. Tiap pada angkat kerja kecup keningna. Osok tara. Ibu pahalana teh sami sareng nyium Hajar Aswad mah di Mekah. Mahal jauh. Hoyong kenging pahala nyium Hajar Aswad, sing rajin nyium tarang salak. Ngan beda hari Hajar Aswad mah sengip, ai tarang salak ibu. Bahkan dina kitab Ukudul Ujen mah sakali kecupan itu 70 dosa diampuni Allah. Sakali nyium, Bu. Tah sakit itu teh 70 dosa. Lamun 2 kali, sabaraha. 3 kali, nya sabaraha. Makin banyak kecerokan, makin banyak dosa diampuni Allah. Rumaos seur dosa, Bu. Sing loba ngecerokan tarang salak. Halo. Siap dipraktekeun, Bu? Praktekeun witir dia. Bapak-bapak osok dicium tara ku salak bojona. Tuh tara cenah. Allahu Akbar. Kade Bu nu sok nabohong kene ka suami eta teh salatna can naon? 2. Hiji naon tadi teh? Sidqul qauli, benar dalam ucap. 2, layinul qalbi, lembut hati. 2 apa? Lembut, bersih hatinya, lembut hatinya. Di mana ibu sok salat tapi teuas hate, kotor hate, berarti salatna can naon? Can bener. Teko batur meuli parabola, ibu meuli paramek. Halo, nanaonan? Batur meuli termos ngagolak. Batur meuli perum asup rumah sakit. Batur meuli mobil asup ambulan. Eta teh SMS, senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain. Halo. Padahal urusan rezeki siapa yang ngatur? Rezeki itu sudah tertakar, tak mungkin Jangan kecil hati. Allah itu maha luas. Yang sempit hati. Nah, status buat besok pagi. Allah itu maha luas. Yang sempit hati. Rezeki itu sudah tertakar. Tak mungkin Jadi ulah sok iri ku rezeki. Upami iri ku rezeki batur salatna can naon? 3, hiji deui. Tarkul ma'asi. Ulangi. Tarkul ma'asi, meninggalkan kemaksiatan. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal
Salatnya mencegah dari kejahatan dan kemungkaran. Jika kita suka salat tapi masih maksiat, disebut STMJ, salat terus maksiat, berarti salatna canaon. Jadi intinya, jika kita suka salat tapi masih kene ngabohong, osok salat tapi teas kene hate, osok salat tapi masih kene maksiat, berarti salatna canaon. Masih ada yang salah di dalam salatnya. Yuk, jika ingin diperbaiki kehidupan kita, perbaikilah statement terakhir. Salatlah salatlah di dalam masjid sebelum disolatkan di dalam masjid. Salatlah di belakang imam sebelum disolatkan di depan. Jangan sampai ngaliwat ke pipir masjid reka kantor, ke kebon ngaliwat ke pipir masjid, ke pasar ngaliwat ke pipir masjid, kerjag-jag tara ka masjid, ari geus maot hayang disolatkeun di mana? Ieu mah cek karpet. Mang, ka mana wae? Ai kerjag-jag tara ungah, ceuk mas karpet, ari geus maot ungah ka masjid, batur nangtung maneh ngagoler, udah maot. Halo. Ingatlah bahwa kita akan kembali kepada Allah, mulai ka jati mulang ka asal maut namina. Misteri kematian ada 3, kapan, di mana, dan sedang apa tatkala Allah mencabut nyawa kita. Betul? Kita tidak akan membawa apa-apa tatkala kita kembali kepada Allah. Bagaikan lahir kita tidak membawa apa-apa. Halo? Pakaian terakhir kita apa? Ada yang sudah menyiapkan kain kapan? Bahasa tahun baruan abi tos naros, ayeuna masih kena can meser wae. Halo, kumaha lamun naon ke subuh? Aya di DKM. Artinya ibu bapak belum mampu beli kain kap. Nah, hari lebaran 2 bulan kene geus ngadat ka salaki, bapana ti ayeuna meuli gamis teh ti ayeuna, nepi ka begang salaki mikiran gamis. Punten nya nu begang salakina. Halo. Kendaraan terakhir apa? Keranda. Cung nu siap ayeuna di buruhan 5 juta naik pasaran. Dijajabkeun ka makam. Halo. 5 juta lu bayar. Kenapa tidak mau? Karena belum saat. Tapi ketika ajal tiba, siapa yang akan menolak? Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Di mana ajal tiba, tidak ada satu orang pun yang mampu menolak. Betul tidak? Halo. Rumah terakhir kita apa? Pas rumah terakhir kuburan. Ibu punya rumah 2 lantai, maut mah di mana? Di kuburan. Wah, ieu mah cenah hektaran tanahna. Aya teh nu maot sa hektar ku sorangan tanahna. Henteu. Sok sanajan raja tanah, raja kain, toko ajad, moal sagulung ku sorangan. Halo. Cenah ieu mah mantan wali kota, maotna teh 50 meter jerona. Ieu mah tukang museup sukuna ka luhur teu karuang. Henteu. Halo. Sami di ruang mah sabaraha meter? Pejabat rakyat nu beunghar nu miskin 2 meter jerona garis teh. Jadi apa yang harus kita banggakan? Betul tidak? Pangkat terakhir naon? Almarhum, almarhumah. Sugan aya nu maot di Profesor Doktor Kiai Haji Jujun Junaidi meninggal dunia. Bade diibakan cek ajengan teh punten, Bapak Profesor Doktor Kiai Haji Jujun Junaidi bade diibakan. Henteu. Kumaha? Punten jenazahna bade diibakan. Terus gitu, ari jenazah teh naon? Mayit, ari mayit teh naon? Bangke. Punten, ibu maot jadi bangke. Jajabkeun ka pasar ikan Cikurubuk renengkeun jeung teri mahal mana? Mahal mana, Bu? Mahal teri, leres teh? Urang menang skincare ka salon tiap bulan maot direnengkeun jeung teri mahal keneh. Berarti kita teh hina jika kita tidak punya amal. Karena Allah tidak akan melihat kegantengan, kecantikan, pangkat, jabatan, kedudukan. Yang Allah pilih adalah ketakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang takwa, yang mulia di hadapan Allah.
Allahu Akbar. Betul tidak? Upami aya nu sumping ka bapak ibu nyanak artos 100 juta. Cek eta jalmi teh bapak ibu ieu artos 100 juta kanggo bapak ibu bade diangge umroh mangga, bade diangge murang kali sakola mangga, syaratna mung hiji. Kantunkeun salat subuh nu engke. Sakali dibayar 100 juta. Ditampi moal. Geuning rehe. Halo, ditampi moal. Jika nu keur ngemut. Da aya tuh abdi ngaos di Cipatuja, ibu bade ditampi moal, kela Pak Ustad bade musyawarah heula jeung caroge. Rek ninggalkeun salat demi 100. Apa artinya uang 100 juta jika meninggalkan? Ingat, amal ibadah yang kita lakukan baik dan buruk tolak ukurnya adalah tergantung apa? Salat. Awwalu ma yuhasabu bihi abdu yaumil qiyamah as-shalah fa in saluha saluhat sairu amalihi wa in fasada fasadat sairu amalihi. Kang payuna dihisab jaga di yaumil qiyamah urusan naon. Salat lulus semua amal lulus, salat rusak semua rusak. Bangunan bisa kokoh karena ada tiang, tiang agama adalah salat. Tos sakitu nu tiasa didugikeun, mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana. Yuk. Allahumma barik fi Rajab Allahumma barik lana balikna madona mugi Gusti kongkangan dina Rajab Syaban mugi Gusti ngadugikeun ka abdi kana Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal. Cung nu tiasa nyebatan nu tilu tadi. Ditagih ke Ustaz. Tilu. Cung, ngabandungan teu. Oh, Bapak, sini Pak, sini Pak. Hadiah Pak. Hadiah ku abdi pesan hadiah. Ayo ka dia gimana? Tenang. Ame terangan bojona ieu caroge abdi. Hadiahna mana? Quran hadiahna. Sini Pak. Enggak usah baca tapi Enggak apa-apa. Namanya siapa Pak? Pak Budi. Pak Budi. Enggak apa-apa. Berarti kreatif. Ada berapa huruf sholat? Huruf sholat namanya? Oh, 3 Pak. 1, Syirgul qalbi artinya benar jujur dalam berbicara. 2, 2 lembut hatinya. 2-nya apa Arabnya? Layinul Lainul qalbi. qalbi Nah, lembut dalam. lembut hatinya. Oke, 3, Talakul ma'asi meninggalkan kemaksiatan. betul tidak? Jadi ayat canakeun ka bumi kasih hadiah Quran hafalan. Ya barokah. Kenangan. Saking ningali nilaina tapi ningali ilmu na manfaat mudah-mudahan. Sami-sami barokah. Oh, eleh ti bapana. Mohon doa dari sadayana insyaallah abdi unleman ka Malaysia dalam acara syukuran Upin Ipin di Sepita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.